Ayub bab 14. Manusia yang dilahirkan oleh perempuan singkat umurnya dan penuh keresahan. Dia tumbuh seperti bunga, lalu layu. Dia menghilang seperti bayang-bayang dan tidak selamanya ada. Patutkah engkau tujukan pandanganmu ke arah orang yang sedemikian itu? Akankah engkau turut membawaku ke pengadilanmu? Siapakah yang dapat menjadikan yang najis kepada yang suci? Tiada seorang pun. Hari-hari manusia sudah ditentukan. Jumlah bulannya sudah kau tetapkan. Dan batas-batasnya pun sudah kau tentukan sehingga tidak dapat dilaluinya. Jadi, alihkanlah pandanganmu daripadanya, supaya dia tidak diganggu dan dapat menikmati hari-harinya seperti seorang pekerja upahan. Jika ditebang, pokok itu masih ada harapan. Pokok itu akan bertunas lagi, dan pucuknya tidak akan berhenti tumbuh. Sekalipun akarnya menjadi tua di dalam tanah, dan tunggulnya mati dalam debu, pokok itu akan bertunas ketika mencium bau air, dan mengeluarkan ranting seperti tanaman muda. Tetapi, apabila manusia mati dan terbujur kaku, ketika putus nyawanya, di manakah dia? Seperti air menguap dari laut, dan sungai menjadi tohor dan kering, demikianlah manusia berbaring dan tidak bangkit semula. Selama langit masih ada, manusia tidak akan terjaga dan tidak akan bangun daripada tidurnya. Hanya sekiranya engkau menyembunyikan aku di alam kubur, melindungi aku, sehingga murkamu surut. Hanya sekiranya engkau menentukan batas waktu bagiku, lalu mengingat aku. Jika manusia mati, dapatkah dia hidup lagi? Sepanjang hari pergelutanku, aku hendak menanti sehingga tiba saat pemulihanku. Engkau akan memanggil, dan aku akan menjawab engkau. Engkau akan rindu kepada buatan tanganmu ini. Meskipun pada waktu itu, engkau menghitung langkah-langkahku. Dosaku tidak akan kau perhatikan. Pelanggaranku akan dimateraikan dalam pundi-pundi. Kesalahanku akan kau tutup. Namun demikian, seperti gunung runtuh musnah, dan batu pejal berpindah dari tempatnya, seperti air mengikis batu-batu, dan luapan air menghanyutkan debu bumi. Demikianlah engkau memutuskan harapan manusia. Engkau mengalahkan dia untuk selama-lamanya, dan dia pun pergi. Engkau mengubah mukanya dan mengusirnya. Anak-anaknya menjadi mulia, tetapi dia tidak tahu. Mereka menjadi hina, tetapi ia tidak menyadarinya. Hanya tubuhnya menyakitinya. Jiwanya berkabung kerana dirinya sendiri. Ayub bab 15. Maka Elifas, orang Teman, menjawab, Patutkah orang bijak berdegar-degar menjawab dengan pengetahuan hampa dan memenuhi perutnya dengan angin timur? Patutkah dia menegur dengan kata-kata yang tidak berguna dan dengan penuturan yang tidak berfaedah? Engkau ini meniadakan ketakwaan dan menghalang orang beribadat kepada Allah. Kesalahanmu mengajari mulutmu, dan engkau memilih lidah orang licik. Mulutmu sendiri yang mempersalah engkau, bukan aku. Bibirmu sendiri yang bersaksi menentang engkau. Adakah engkau insan yang pertama dilahirkan, atau yang lebih dahulu dijadikan daripada bukit-bukit? Adakah engkau turut mendengar dalam majlis perundingan Allah? Adakah engkau membatasi hikmah hanya bagi dirimu? Apa yang kau ketahui yang tidak kami ketahui? Apa yang kau faham yang tidak jelas bagi kami? Orang yang beruban dan juga orang yang sudah tua ada di antara kami, bahkan kalangan yang lebih tua umurnya daripada ayahmu. Adakah penghiburan Allah terlalu kecil bagimu? Firman yang ditujukan dengan lemah lembut kepadamu? Mengapa engkau terbawa perasaan hatimu? Dan mengapa matamu berkilat-kilat?
sehingga engkau memalingkan hatimu menentang Allah dan mengeluarkan kata-kata semacam itu daripada mulutmu? Apakah manusia itu sehingga dia tidak bercelah, atau yang dilahirkan perempuan itu sehingga dia tidak bersalah? Sesungguhnya para malaikat sucinya pun tidak dipercayainya, dan segala langit pun tidak bersih pada pandangannya. Lebih-lebih lagi orang yang keji dan buruk, yang meminum kezaliman seperti air. Aku hendak menyatakan sesuatu kepadamu. Dengarlah aku. Hal yang telah kulihat ini akan kuceritakan, yaitu hal yang diberitahukan oleh kalangan yang bijak dan yang tidak disembunyikan oleh nenek moyang mereka. Kepada mereka sajalah negeri itu telah dikurniakan. Tidak ada orang asing yang berjalan di tengah-tengah mereka. Orang fasik menggeliat sakit seumur hidupnya. Demikian juga orang kejam selama tahun-tahun yang disediakan baginya. Bunyi yang dahsyat masuk ke telinganya. Pada masa damai pun dia didatangi perompak. Dia tidak percaya bahwa dia akan kembali dari kegelapan. Pedang sudah menantinya. Dia mengembara mencari makanan. Katanya, "Di manakah makanan?" Dia tahu bahwa hari kegelapan sudah dekat. Kesesakan dan kesusahan mengejutkan dia. Semuanya menang atasnya seperti raja yang siap untuk berperang. Karena dia telah menghulurkan tangannya menentang Allah dan memberanikan diri menentang Yang Maha Kuasa. Dia berlari-lari menghadapinya dengan menegangkan tengkuk, dengan perisainya yang tebal dan cembung. Dia menyelubungi mukanya dengan lemak, dan menimbunkan lemak di pinggangnya. Dia tinggal di kota-kota yang hancur, di dalam rumah-rumah yang tidak dihuni, yang ditentukan untuk menjadi timbunan puing. Dia tidak akan menjadi kaya dan hartanya tidak akan bertahan. Miliknya tidak akan tahan lama di bumi. Dia tidak akan keluar dari dalam kegelapan. Nyala api akan melayukan cabang-cabangnya, dan dia akan disingkirkan oleh nafas mulutnya. Janganlah dia percaya kepada kesia-siaan dan menyesatkan dirinya, karena kesia-siaan juga yang akan menjadi balasannya. Hal itu akan berlaku sebelum ajalnya. Pelepahnya tidak akan menghijau. Dia akan meluruhkan buahnya yang belum masak seperti pokok anggur, dan mencampakkan bunganya seperti pokok zaitun. Orang munafik akan mandul. Api akan melahap kemah-kemah orang yang makan suap. Mereka mengandung bencana dan melahirkan kejahatan. Rahim mereka menghamilkan tipu daya. Ayub bab 16. Lalu Ayub menjawab, Aku sudah mendengar banyak percakapan seperti itu. Kamu semua penghibur hati yang menyeksa. Tidak habis-habiskah kata-kata kosong itu? Apakah yang mendesak kamu sehingga engkau menjawab? Aku juga boleh berkata-kata seperti kamu. Sekiranya kamu yang berada di tempatku, aku boleh menyusun perkataan menentang kamu dan menggeleng-gelengkan kepala terhadapmu. Tetapi aku akan menguatkan kamu dengan mulutku. Penghiburan bibirku akan meredakan duka cita kamu. Jika aku bercakap, deritaku tidak semakin reda. Dan jika aku berdiam diri, adakah derita ini akan pergi daripadaku? Tetapi sekarang, dia telah membuat aku lelah. Engkau telah memporak-perandakan seluruh keluargaku. Engkau menjadikan aku kering kerepot. Itulah yang menjadi saksi menentang aku. Kekurusanku bangkit dan bersaksi di depanku. Murkanya mencabik-cabik dan menganiaya aku. Dia menggertakkan giginya terhadap aku. Lawanku memandang aku dengan tajam. Mereka mengangakkan mulut kepadaku, menampar pipiku dengan celaan, dan berkerumun bersama-sama untuk melawan aku. Allah menyerahkan aku kepada orang zalim, dan menjatuhkan aku ke dalam tangan orang fasik. Aku hidup dengan tenang, tetapi dia meremukkan aku. Dia menangkap tengkukku,
dan meluluh lantakkan aku. Dia menegakkan aku sebagai sasarannya. Para pemanahnya mengelilingi aku. Dia membelah ginjalku tanpa rasa sayang. Dia menumpahkan empeduku ke tanah. Dia mematahkan aku lagi dan lagi. Dia berlari menyerang aku seperti seorang kesatria. Aku telah menjahit kain kabung pada kulitku dan membenamkan kekuatanku dalam debu. Mukaku merah kerana menangis. Di kelopak mataku ada bayang-bayang maut. Padahal tidak ada kekerasan di tanganku dan doaku tulus ikhlas. Wahai bumi, jangan kau tutup darahku. Jangan ada tempat rehat bagi jeritanku. Sekarang juga ketahuilah, saksiku ada di surga, yang bersaksi bagiku ada di tempat yang tinggi. Sahabat-sahabatku mencelaku, tetapi aku mencucurkan air mata di hadapan Allah, supaya saksiku merayu kepada Allah bagi pihakku, seperti manusia merayu bagi sesamanya. Setelah tibanya sekian tahun, aku akan menempuh jalan. Dari situ, aku tidak akan kembali lagi.